Cipung lahap banget makannya. Wow, banyak sekali nih nyenduknya. Muat nggak itu mulutnya? Banyak-banyak. Dikit-dikit deh ini. Tuh, 2-2 atau 3-3 atau 4-4. Nggak usah banyak-banyak nyenduknya. Ya, 3-3. Masih ada di mulut, masih ada. Nanti. Cipung udah gak mau disuapin lagi. Ditelan dulu, habisin dulu yang di mulut baru. Awas nanti. Maaf, peses batuk. Pelan-pelan itu lihat sendoknya. Cipung lagi belajar tentang pemadam kebakaran sama Susrini. Bunyi. Apa ini namanya? Ini adalah mobil pemadam kebakaran. Nangkep banget kalau diajak ngomong. Jadi kalau misalkan ada yang kebakar, mobil pemadam ini datang untuk menyelamatkan. Dia bawa air. Terus nanti orang-orangnya bisa ditolong ke sini deh. Kalau misalkan yang di tinggi-tinggi itu ditaruh di sini, dia nanti dibawa ke sini naik tangga. Bau. Bau. Iya. Dia baik ya. Dia mobil penyelamat ya, Dek ya. Ya. Iya kan? Rafathar happy banget main salju. Enjoy banget holiday sama teman-temannya. Rafathar mau naik lagi.